Hei, ada manusia datang bawa kamera gede banget. Aduh, rambut buluku belum rapi. Aku belum siap difoto. Tenang, kita pasti terlihat keren. Leher panjang itu nilai plus. Tapi jangan sampai dia suruh aku nari. Kemarin aku goyang leher kayak antena patah. Hahaha, itu lucu banget. Aku sampai ngakak. Dia makin dekat. Ayo pos dulu. Gaya patung aktif. Ini gaya patung pasif. Aku diam, tapi mataku tetap waspada. Bagaimana kalau lari muter-muter bikin debu berterbangan, terus kabur? Ayo, 1, 2, 3. Kita sembunyi di belakang batu aja biar manusia nggak lihat. Manusianya bingung lihat kita kabur. Lah kemana?